Enterong nabulabog ang mga kaaginan sa barangay Ibayugan kaso magbisita ag manaroning tsinela si Konsehal Cathy Martinez aga nabuhi St. Joseph sa Academy Batch 96 alumni. Bilang suporta sa Project Watch niya na Department of Education ag niya na Ibayugan Elementary School kaso nagtalikod na Martes, Pebrero 22, presenteng taon. Sigun kay Martinez, ading nasabi ng proyekto na namukna niya na nasabi ng grupo, agko katuyuhan na mataawan ng agbay basang nakaugmahan ading mga kaaginan sa panahon ng pandemya dulot niya ding COVID-19. Apwera sa panero ng tsinelas, nagkaaguman agbay na pinagsalusaluan na pagkaan ang mga bisitas ag mga estudyantes sa nasabi ng school campus, sigun kay Martinez. Lubos man na pasasalamat niya na school community ag iba pang maestro e maestra niya na Ibayugan Elementary School sa nasabi ng kaugmahan na dinara niya ding grupo, dagdag pang pahayag ni Konsehal Cathy Martinez.